Tus ntxhais nrau tuaj mus de zaub na. Mus txog puag lub vaj zaub na. No ces yog kuv tus txiv na, tuaj mus xauj puag lub vaj zaub os. Phauj Npaub tuaj mus thiab na. Nrog peb mus xauj zaub lawm. Cov no ces yog kuv niam ua xwb na. Thaub muab lub taub xiav xiav tom koj na, de qhov twg ces de. Zoo nkaus cov no niam twb ywg tag los tsis tau ywg ne. Tsis yog. De, muaj me hais me kom de cov sab ntsis tom mog, tab sis cov no twb tag ces de nplooj mog. Zaub mos kawg li. Loj pav npawv no xwb, zoo tiag tiag na zaub na. Zoo Hmoob mas zoo no ntag, zoo Hmoob na. Zaub mas xaj mas qab tiag tiag. Muaj qhov kab li na. No ces yog pav ntsis taum mog xyaw zaub na, mos tiag tiag li na. Xyov niam rau niam dab tsi rau mas zaub zoo kawg li na. Me tias me rau quav nyuj cas zoo luaj tiag. Xyoo kuv rau quav nyuj zog muab kab thab zoo a. Tseem tsis me muab hlawv me hais ntawd. No ces nyob pem Xa Vam no ces zaub no noj xwb tiag. Peb teb chaws nrad peb ua zaub peb twb tsis nco qab ua cov ywg no li os yom. Pem xeev no ces noj cov no. Thaum pem koj de nplooj. Twb yog me lawv nquag nquag mas ua txhij ua txhua. No mas yog tias No ces yog zaub txhwb na, zaub txhwb mos tiag tiag li os, zaub txhwb zoo zoo li na. Tab tom zoo noj na. Me kuj cog taum thiab. Pem no ces me kuj cog ib qho taum pem no tab sis cov taum pem no tseem tsis tau tawg paj, tseem tab tom nce nreeg zog xwb. Zaub zoo no, zaub ces loj tiag li. Zaub ces zoo zoo xwb na. No ces de npaj coj mus ua hmo noj na. Los me cog do xwb nyab xam lav. Pais nyob deb deb ces los txog ces me ua tau zaub mos nyoos, zaub ntau ntau xwb na. Ces tau kiag ib phiab li no na. Deb qhov me ntsis os. Kom tej nyuam tuaj yom. Tej nyuam tuaj nrog peb de zaub thiab. Cov taum no los zoo kawg li thiab na. Nag hmo twb pom me tuaj de lawm ib co zaub ntsuab cas no nkaus tsis tshua muaj zaub ntsuab ne. No yog zaub paj, cov no zaub paj kaus na, zaub paj ntsuag zaub paj kaus yom. No kuj cog ib co tom no yog kaus zaub qhwv thiab na. Cov no yog zaub qhwv na cov no. Nws tab tom zoo tshais cog no na. Koj npaub cov no zaub qhwv lawm yom? Tab tom zoo tshais cog ntag. Meb kuj cog cov kua txob yom, cov txawg cov kua txob tom tib ciaj no thiab kuj muaj qhiav dev cog yub lws, cog lug no na. Cog ntau yam na meb cog. Kuj ib nyuag vaj ntau tsawv na. Nyuam yub yeeb tib si na. Yub yeeb ces mos mos kawg li, tab tom zoo ntsw kua txob na. Cov nyiam nyiam noj na. Tus ntxhais de zaub tib si. Tej zaum meb de tej no hos, cov tom koj twb tsis muaj li yom. No ces peb nyob puag nram qab vaj na. De tau ces peb yuav pais tsev thiab os. Nrog peb pais tsev na, nrog peb pais tsev pais de zaub ces pais ua hmo noj xwb yom. No ces zaub ces mos nyoos. Nyob xam lav los mos tiag tiag. Tag kis no tau ib tug niam ntxawm ces ntshe tab tom tau cov zaub no xyaw nqaij xwb na. De tau kiag li no na. De tau zaub, de tau zaub ces sawv rooj vag rau ces yuav pais tsev na. No ces niam lawv kuj cog tau ib tsob xyoob loj loj rau lawv qab tsis tau no yog. No ces muaj kiag lub pas na. Kuv tus ntxhais nquag tiag tiag li na. Nqa kiag cov no. No ces peb npaj pais pem tsev os, nrog peb pais tsev na. Cov phooj ywg na. Pem no ces yog cog qos ntoo thiab no kuj yog nkuaj nyuj, kaw nyuj na. Txiv lawv kuj ob lub nkuaj nyuj rau no, kaw nyuj tej thiab. De zaub txog ces lub tais nyob ntawm koj thaub. Lub tais nyob ntawm koj, ntawm tus ntaiv koj. Tsaus ntuj ces yuav pais pub me ob tug npua thiab na. Pais pub me ob tug npua. Cov os no ces 49 no xwb na. Os tshaib tshaib li thiab yom, tsis tau pub os tsaus ntuj no ces pub ob tug npua ua ntej. Me ob tug npua ntawm no, nej rau pais saib me ob tug npua, pais pub me ob tug npua na. Ob tug npua loj loj no ces zoo nkaus tsis xav noj li na. Ob tug npua no ces loj sib luag zos. Tsis nqhis li, rau plab heev npua no. Cas zoo li nws tsis xav noj ne, hnub no nws pes phaj nyaj os. Thaum hais ib taig rau no rau cov os, cov npua tsis noj na. Cov npua no zoo nraug li tsis noj li. Os no ces tshaib tshaib plab li na. Pem kuj tu qaib tu os pawg lug li no na. Noj ntag, txaj muag. Npua txaj txaj muag rau peb ces peb txav los pem no ces npua noj na. Txaj txaj muag li ces txav los pem toj no ces nws kuj noj thiab yom. Ib tug ces zoo nkaus, ib tug tsis laib noj ces kuv yuav hais rau tus tom ntej no noj thiab yom. Ib tug yoo xwb thiab. Tus muaj npua muaj qaib muaj os tag pes lug li na, mus ntev ntev mas rov qab los txog tab sis mas niam lawv kuj tu tau ub tau no coob kawg li thiab. Ces pas yob rau ib qho yom, ces txog xyoo tshiab no ces thiaj los pem niam lawv pem no na. Los pem no los saib niam lawv yom. Pem no ces peb lub tsev na, los yog tias niam pog thiab txiv yawg lawv tsev yom, kuj yog peb lub yam thiab. Kuj tu nquab thiab yom, tu txhua yam li thiab na. Nyiam tu ces tu rau ntawd seb puas muaj hmoo yom, yog muaj hmoo ces nws kuj vam kuj nyob coob kawg li thiab. No ces yog ntawm ib ncig tsev os. No ces kuv yuav tsom li no rau nej saib thiab nej mus nrog kuv de zaub li ntawd no na. Nej ho mus pab nias thiab mus pab saib rau kuv thiab os, mus pab txhaj dej tshiab rau kuv tshooj YouTube thiab na. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws caum caum kuv.